Pamiarsa, PT Jasa Marga Bali Tol utawi PT JBT pinaka pengelola ruas tol Nusa Dua Ngurah Rai Benoa utawi Bali Mandara mecikang pamargi marupa scraping filling overlay utawi SFO. Pamargi inucap paprekanti sareng PT Jasa Marga Toll Road Maintenance utawi JMTM pinaka penyedia layanan pemeliharaan jalan. Pamargi inucap wantah matetujon nincapang kaamanan tur kenyamanan majeng para pengguna jalan tol Bali Mandara saha pangupaya nagingin standar pelayanan minimal SPM. Kalih genah pamargi SFO inggih punika sane kapertama magenah saking gerbang tol Nusa Dua miwah jalur B nuju Main Road Nusa Dua, kaping kalih wenten ring jalur B kendaraan roda dua saking interchange nuju Ngurah Rai. Direktur Utama PT JBT Adi Putra Karang maosang utsaha mecikang kalih genah inucap pacang kalaksanayang ngawit tanggal 7 Agustus warsane mangkin, tur kaaptiang sida tinas puput tanggal 31 Oktober warsa 2023. Mecikang margi inucap mamargi ngawit galah 9 kantos 6 semeng. Proyek puniki wantah pinaka pahan saking kasumekenan PT JBT ring sajeroning nincapang ayahan miwah kaamanan majeng para pengguna jalan tol Bali Mandara. Ring sajeroning mastikayang kahanan lalu lintas salami perbaikan mamargi antar, PT JBT sampun nyiagayang makudang-kudang pidabdab utawi mitigasi risiko. Sakadi ngwatesin area kerja antuk nes wesanan kaon pamikarya ring lalu lintas jalan tol. Kaping kalih, pangaturan lalu lintas maprekanti sareng instansi sane mapaiketan. PT JBT ngaptiang pangupaya mecikang kalih genah inucap, keselamatan miwah kenyamanan para pengguna jalan tol ring ruas tol Bali Mandara kajantenang aman. Dane taler ngaptiang majeng makasami pengguna jalan mangdane mastikayang kendaraan prima, setata yatna-yatna anutin rambu-rambu ring wewidangan pekerjaan antuk mastikayang keselamatan miwah kelancaran perjalanan. Den Post nguningayang.